Koto Kaciak jo Koto Gadang. Koto Kaciak jo Koto Gadang nagari nan sangaik rancak. Elok panduduaknyo, ramah-ramah, babudi baiak, nan talatak di tapian Danau Maninjau, Kacamatan Tanjuang Raya. Lah lamo kami bapisah jo nagari nangko. Sawahnyo luas, padinyo manguniang, baitu pulo rimbonyo, banyak batang durian jo kulik manih. Karambia nan sangaik labek, di baruah lauik tabantang, ado Sungai Asam jo Batang Kurambik. Dan jo Batang Suak, Batang Kurambik bateh Koto Malintang jo Koto Gadang. Kok kito ka kida, ado Balai Belo jo Koto Tinggi, Kularian jo Koto Baru, dan jo Paninjauan. Itulah nagari nan kito cinto, nan lah lamo kito tinggakan dek larek di rantau urang. Di Koto Kaciak ko pulolah, ado sikola sanawiyah jo sikola aliyah. Di Languang tampeknyo bana. Di sinanlah kami basikola saisuak. 40 tahun nan lampau, dan mandai lai urang basikola. Dari ma, dari ma urang basikola? Pai ka kian, dari Koto Malintang, dari Koto Gadang, dari Paninjauan, Balai Belo, Kularian, Koto Baru, bahkan sampai dari Data Munti. Oi kawan-kawan sadonyo, jikok dikana maso nantun sadiah rasonyo hati, takana kawan samo sikola, bairiang pai ka sikola, jauah bajalan, ndak taraso. Lewat lambah, lewat gantiang, kadang lalu ka Sariak, kadang ka Balai Rabaah di Sungai Asam. Itu nan sangaik takana kini tu, oi kawan-kawan sadonyo. Jikok dikana maso nantun, yo rantuih rasonyo hati. Pai basamo-samo ka Balai Rabaah jo kawan-kawan, padahal ndak ado tu doh nan dibali. Paliang mambali cindua jo kipang, sabab baa dek manantun. Lai takana nak bali kacang goreng jo sate, tapi baalah, pitih dek ndak ado maso nantun, itu susahnyo maso nantun. Kadang pai ka sikola, hanyo mamakai pakaian lansuran dari parantauan. Sarawa gadang bakabek jo kumbuah, itulah parasaian maso nantun. Tapi sungguah pun banantun, wahai kawan sadonyo, sanang rasonyo hati. Apo lai kalau dikana guru-guru maso saisuak, nan banyak ndak ado lai. Ado Pak Imam, ado Pak Nazirwan, ado Pak Nurdin, ado Pak Sarel, Pak Sabunan, Pak Muslim, Ibu Rohana, nan ndak ado lai, dan lain-lainnyo. Dan juo ado Pak Herman jo Pak Irzal masih ado kini tu. Maka untuak itu, kawan-kawan sadonyo, mari kito doakan guru-guru kito nan ndak ado lai. Dilapangkan kubuannyo, ditarimo sagalo amal ibadahnyo. Dan untuak guru-guru kito nan masih ado kini tu, mudah-mudahan disehatkan badannyo, dipanjangkan umuanyo. Oi kawan-kawan sadonyo, kini tingga tu hanyo sajarah, nan kadang-kadang sadiah awak mandangakan. Sabab baa dek manantun, kini awak labiah tuo-tuo, labiah bacucu, lah bajauahan di parantauan. Untuang lai ado kacanggihan zaman kini ko. Kito bisa bahubungan lewat udaro, jo reuni. Mudah-mudahan ado umua panjang, murah rasaki, bilo maso kito basuo baliak jo kawan-kawan samo saisuak, untuak mangana zaman saisuak wakatu awak sikola di Koto Kaciak. Dan mudah-mudahan sekolah kito tatap maju. Dan banyak nan sekolah kian, dan banyak melahirkan urang-urang nan manfaat.